is Buja Night Comedy. Kabaye, kabaye. Alo. Tugere kigezo, tugere kigezo. Kabaye. Amazi meza, umuyaga nkuba twaraye turose mu gisagara cya Bujumbura. Abantu bajya kunywa amashyi muri telefone wabo ntamurugisha. Kuko umuntu afise pourcentage guhera kuri 50 kuduga ni bande? Maboko hejuru. Turabona bafise umuriro guhera kuri 50 kuduga, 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 kuduga. Ah, nanjye bizi ko muri benshi, kuko musanzwe mubise ubwoba, mwaba muri tiyo. Allô, meze neza? Basha musa neza rwose. Mugajyari nubusanzwe bidoga ngo barabuze ku muriro w'amatara. Jewe iyo ngorane yigeze imbaho vraiment? Wapi? None mwe mwabuze umuriro gute kandi musanzwe muzi yuko hari ibitaro bitigera biba umuriro? Genda kuri Semusega, amatara yagumye yaka. Kira Hospital, amatara yagumye yaka. Tanganyika keya, amatara yagumye yaka. Genda uraho umurwayi kwa muganga, ugiye kumuraba uvuye telefone yuzuye. Ariko ngo mwabaye gute? Jojo, Jojo, mamikuru, mamikuru. Ah, kabaye nyene, kabaye. Ndio, oya, zana mikoro, zana mikoro. This is Buja Night Comedy. Jojo, ni sawa? Ah, nuko wabaye kibunene cyangwa nuko muri yo bro. Ewe, ni mutere mikoro, ndiye kumara imbere y'abantu nubwo urabona abantu bandaba mbega nzanira mikoro baza no kwimana. Okay, Bajojo, usanzwe uri umucomédien? Nta na kimwe, nta na kimwe. Reka mpagarare ngaha kugira uzuranyishura. Jojo? Oui. Umeze neza? C'est bon. Ay, umeze bon. Usanzwe uri umucomédien, turishuranye byumvikane hariya? Yego. Ah, okay. Je rero urabona ko ndi umuntu mushasha mu bintu bya comédie. Hari n'abantu ngaba basanzwe batanze. Macumi! Macumi! Murakoze cyane nkambe kubera imugirisha. Ariko ngo twakwemeye. Macumi! Murakoze cyane. Jojo, urabona je ndi mushasha muri comédie. Mugabo nagize analyse sanga abantu bose baba bacomédien baca bagira imbuto. Chega, ndakubaze gatoya. Amahera njyana yanaguri yaje. Aya natungana mama ye. Rero benshi bacagira imburutwa. Jewe rero hapa ndiko ndumva mu nda kakanya. Mba mfise ubwoba yuko nanjye imburutwa yiza. Dufate nk'ubu, dufate nka Cisado. Dufate kirya mburutwa yiwe yuko ari nk'inda. Yobigeze ameze nka ngaha nk'inda. Nta mezi igira, ahubwo yararose amafaranga. Yabuze amafaranga. Oya, gereranya, gereranya. Uko ubona ba mama na Cisha Ado kugena aho igera, igeze mu mezi angahe? 7. 7, yabuze cyane. Tuje kwa Mutima, Mutima, Mutima. Mutima bibafise nka 6. Alright, iki gihe sinovuga we ari muri maternité. Allô? Ah! Les femmes, oya! Les nene, hari abapeje bari ngaho. Les femmes, oya! Ah! Basha, je ndakunda abamama n'abakobwa. Uri ino baje kubera iki? Ubawe cyane kuko urumva dusanga ingeso zimwe. We dusanga ingeso zimwe. Ndiko ndavuga ko nkunda abamama n'abakobwa kuko barafise kungene bameze, bose bahurira ku ishapu rimwe. Ishapu ryabo riri ngaha ku matako. Araza. Aratanguye, anataka kuvuga wumve abakobwa kungene ishapu ryabo. Bitakuhusu nini wewe ngiwanyu wewe. Abakobwa bamugabanya. Muga ujya mu mama yazimije nk'umwana w'imyaka 2, 3, arafise kugenda agira ishavu, nawe nyine akahita kwitako: "Umwana wanje, umwana wanje ari hehe? Umwana wanje ari hehe? Ari hehe?" Aha ku matako. None kubera ko imeze amashavu yanyu ari ngaha ku matako? Ah ye, urabona jewe nigeze gushavuza umugabo. Uwo mugabo vraiment nawe ndabizi ko adakomeye mu mutwe. Basi nyine ari umuntu ngaha mwicaranye, ukibaza mbega arakomeye, kumbe arasimba, ntabwo arabura akantu kawe. Urabona nko ngaho ubona guteye igikofi, niho tumenya ati uyu muntu vraiment araba subira kandi turasubira. Aya ako n'agakofe k'urukundo na rero jewe umugabo naramubeshe, ndamutuka, aragira ishavu, aca afata amazi ngiye koga, aca ashyiramo isusa. Basha, sindababeshe, isusa nicyo kintu ca mbere kibaba. Isusa nyene uva sinumva ngo bivuga mbwira, sinzi ko muramanya muje murenge, ntabyo muzi. Isusa irababa cyane, uba cyane. Je ndaja muri douche, ryareze wana, ndoga hose, ndashirako, numva nangoye koga, numva ndavuga ati ibintu nibiki? Kabaye. Aho amazi yaciye hose hambaba, aho amazi ndavuga ati ibintu nibiki? Sasa ngiye kuraba hejuru, casanga wa mugabo umwe natoteza arambona. Hey, ngo koma, ngo koma, ngo koma, musozi wodegaya, ngo koma. Ndavuga ati nibiki ibintu ngene nibiki? Aca afata impuzu yari nambaye, aca arazirukangaho. Basha, murazi ko ata kintu na kimwe mba nambaye. Ndavuga ati ngaruka ni impuzu zanje, basi nambare, ngaruka ni impuzu zanje nambare. Aravuga ati uri mu biki? Titize impuzu neza nabuze mu kumera. Basi icamba muri douche yiruka. Urabona umuntu ari muri douche yiruka, urumva ari gusa kwiruka, urumva utegereza kumufata, kuko ubwite ukuguru uku utegereza kumufata, sibyo? Ndamucako, ndamufata, ngati bivuza, ndamuta mu kanwa aho niko muri majina, muko bambara atabuze nambaye, ntubona ndamufasha kuko nta mpuzu nimwe nambaye. Timi impuzu zanje, nimwe impuzu zanje, nyarutsa, kuko barambona atabuze nambaye. Uzana impuzu zanje, nyarutsa, nyarutsa. Abo tugizi nazigure mu ruvumera. Ega abantu baraza, abantu baratwega. Ndavuga ati basha, uyu muntu n'umusazi, ati n'umusazi vraiment, jewe yantwaye impuzu. Baca umva, ndababaze muri mwebwe ngaha, muri ngaha nk'ubu, muri aba babiri ninde yari umusazi hagati ya jewe nawe? Jewe urahisa n'umusazi baze muhanteye ubwoba, kuko ukuntu nibwo murandaba mbega ni nka yiyi. Urabona nyine yashirwa ndabira, yashirwa ndabira, mwandavye n'ibika mbega urabona iyo umukomeje ageze ngaho, bamubwira agasuhiye gatoyi gato kugira basi ntabe traumatize. Abo muri VIP meze neza, niko mutavyemera. Mbega iyo ni VIP? Halo, jewe mu majambo make nitwa Macumiro Comédie. Urabona yuko ndi umuntu ategera amapembe. Je ryari naragiye ngaho haruguru. Amapembe yaje murabona, ukabona amahera arafotora, nanje amufotora. Ndaje ryari twahuye n'abapolisi babiri, baramfata ati none wewe tutagira akaranga uvuye? Ndagati abapolisi mwe, je mfise baje, mvuye ku kazi, akazi nyabaki. Basanga bahanditse ku macumi urakomeje, uri umukomedi, uri umukomedi wewe? Ati yego, ni umukomedi. Twari kumwe n'undi mujama. Umujama arabaza bati tiri he ngwiyi? Ati aha rero kugira tubarekure bisaba yuko mwese mudutwenze, mudutwenze. Basi ndavuga ati none abapolisi baciye mw'ishamba, aba bari batwenza gute? Ica ngira ngo ngufise amapengu ya none wewe ufise amapengu, wewe urafise umuchéri? Iki cyo umuchéri ndamufise. Ati gusa reka kumbe baciye imyaka 5. Nawe nyine ndabaza, ndabaforomata mu mutwe, ntaciye imyaka 5 umufise? Ati gusa arabifite kandi rero ndacyamukunda. Ati byagenze gute? Kandi iyi nkuru ni iya nyayo, ntimubwe ngo ni comédie. Jewe nigishika ngahe Bujumbura, ngiye muri ville, twahuye n'umukobwa mwiza w'amatayi, asa neza. Murumva ko ari imvukira nyine, umwana wo ngaha Kigobe ngaho, murahabona ngaho ruguru. Jewe ndamuraba, icyo gihe twambaye ubupfukamunwa. Urabona umuntu yambaye agapfukamunwa, ntuba uzi ko afise ibintu bimeze gute, cyangwa umva yarazi ko afise amapingu. Umutima ndamusomesha nambaye agapfukamunwa, yo arambwira ati Macumi, vraiment uri umutipe mwiza, usa neza kweli, wanryoheye, uraryoheye sana. Ndagatume akanimero kawe nzoherera mu telefone. Aho nabonye ko ari urwana rwiza koko, nirutse ko mfise amapeni. Aca ambwira ati: "Chéri." Haciye nk'amezi 2: "Chéri, urabona ko coronavirus yaheze, ubu rero tugomba tubonane, akagapfukamunwa wambaye kugira ndagusome." Ati: "Ni tayari." Ndamabwira ati: "Je ntazongera kumuraba, urukundo ruzoca ruhera. Ndabizi neza, igihe dukundanye akazabona ko ni mapengu, urukundo ruca rugenda." Ndagenda ndabwira ati: "Bwashenje ndabaye grippe." "Oya, nta bya grippe, uwanje je tuzobonana nta kibazo." Abapolisi barandaba, mbona bagize ibigubwa abapolisi, ariko iyo barandaba indi nkoba bateretse hasi yo agatahasha, ndabarekura katakaranga muntu ufise. Baca bambaza ngo: "None ngumaze ngo gushika mu wabo w'umukobwa, ngo byagenze gute?" Ica ndabwira ati: "Jewe nasanze umukobwa aneguriye surprise anniversaire." Basha, surprise anniversaire bwa mbere mu buzima bangiriye surprise. Ewe erega serutse surprise, ndakubatije kuko njye napanze yuko ntaza kumwenyura, nza kuba meze uku, ntawe iryinyo ryanjye, ntawe gashe, ntawe ko ni mapengu. Surprise. Ndashika mushiranambira, arambura ku bwanwa, arambwira ati: "Chéri yo, usa neza, atagapfukamunwa wambaye uratesa." Nanjye nakoze nkamwenyura n'umunwa, arambona, arambura, mbwira n'ikiziba, ndigumya ati: "Jewe reka jewe sa neza, sa neza." Aho rero niko nenyegeza amapengu mbwa sinoguma numwe mbasindikiranye ati: "Jewe sa neza." Ati: "Nawe usa neza." Kamere burya kameramani arafotora, kameramani acaza kumbwira mu gutwi: "Urazi mugabo, ifoto zose niko ndafotora babajinyitseko cane ngo urukundo zisa nabi." Jaga ati: "Ewe, izo njinyitse nyene nizo zitoka, nizo zitoka, genda ufate izo nyene, nizo zitoka." Umushyire umudema acaraza ahagara ngaha: "Chéri, ni ukuri kw'Imana, ni ukuri wase gutwenga, cya kiyago turyamye mw'ijoro ndagikeneye, ukimanyene umpe yakeya ndayibone." Ndavuga ati: "Ngaha nkabikora igara." Arambona, aca atangura kunkora ku bwanwa. Basha, hari abademure baza gutanga keya ku buryo wumva n'ibinyunyusi ari mu mutwe, ukumva byase. "Chéri, ni ukuri ndakwinginze, vuga, vuga." Hageze ko dukata gato sasa, nanjye rero mfise umunoho wa gato man, nukuri niyo mpamvu abasati wanje yose anniversaire, anniversaire, anniversaire. Kakabaye. Umushira araza arakata gato, ndamubona, ndavuga ati: "Gato je ngaha." Ndigumye, acaraza be azama azama, nanjye umutima uradida, ndekura umunwa cyangwa ngiye ndekure cyane, ndekure cyane. Usanga acabona ibipego bana, Yesu, dayimoni izombi. Ega nasanze aje nisanze mu Rwanda jenge. Murakoze, amacumi komite, merci beaucoup.